Invitadonan special tambe invitada special awe mainta tambe pa 131. So? Bon dia, Bon dia. yes. 131 bo ta bisa? Bo nomber trobe sorry, mi olbida. Kimberly de Cuba, mi ta trahador Kimberly. social na 131. Kon bai ku bo Kimberly bo? Bon danki. Mi a buska un telefon pa hubentud den online. Mi no hañ'é. Dikon? Esei ta pa motibu ku awor aki nos ta usando e nòmber di un tres un Aruba. E motibu su tras ta, ya, ántes e e hubentut di ántes ku awor ki ta adulto konosé nos bou di Telefon pa Hubentut, pero e muchanan konosé nos bou di un tres un. Esei ta un di motibunan. Di dos motibu ta ku telefon bo ta skibi un manera, ami ta skibi otro manera, hubentut, abo ta skibi un manera, ami tambe. Dus e ta difísil pa bo yega na dje. Pero si na momento ku nos a kambia pa un tres un Aruba, na tur idioma e ta keda mesun kos, tur hende ta skibi e mesun kos, ke men e ta mas fásil i lihé pa yega na un tres un. Dus awor ke mi mester bisa bisa un tres un en bes di bisa telefon pa hubentud. Korekto. Bo ta haña online. Ora, ah si, bèrda, te, ma ma kabia haña riba Facebook. Yes, Un tres korekto. un. Si, un tres un. Tur kos, nos social media, nos website, tur kos a kambia na un tres un. Asta nos logo, nos a hasi un kompetensia den skolnan. Anto e logo ganador awor aki ta riba nos uniform ku ta gewoon un tres un gratis, anto un popchi ku bo ta wak e ta papia na telefon. Simpel pero Yes. directo. E ta bo ta get de message di biaha. Yes, correcto. Si. Dus uno tres uno y e ta gratis tambe. Esei tambe ta importante ke men ka bia un mucha yama te kua ki edad ta mucha men pone ora men por yama of e no por yama. Mi ta mucha ainda. Kuantu aña bo tin? I kuantu aña bo ta duna mi? Mi ta sigur riba bintikuater. Boa! No? Dus es mi por yama ainda e ora? Si bo tin bintikuater si. Bashar su su cara, su cara, su Si, cara. e limite ta bintikuater Pero aña. bala ke tene. E ta pushando hopi mas ke esei, vrouw. Awel, bo no por yama. No, Pero si. Te ku bintikuater. Pero mi por mi por bira voluntario si e ora. Sigur ku si. No, pero Gaia, eigenlijk en principe e edad ta di ocho aña pa bintikuater aña, pero nos tin yamada riba bintikuater aña, esei sí. Nos no ta sera e telefon pa e personanan ei di mes ku no, pasobra nos sa ku no tin otro kaminda unda nan por yama. Dus tòg wèl nos ta skucha nan, nos ta duna nan konseho, apesar ku nan no ta e grupo ku nos ta destiná p'e. Pero tambe nos a haña vários hende ku a yama nos a bisa nos, Tempu ku mi tabata un teenager, boso a yuda mi, mi a gusta, mi a keda kontento, anto p'esei awoki komo adulto ainda mi ta hasi uso di boso servisio. Dus tòg tin hende mayor no tin otro telefon mas? Antes a tin telefon pa hende grandi pa yama i. Tin tienda di edukashon, pero si bo no ta un mayor, anto bo ta yamando pa bo mes, esei eindelijk no ta destiná pa bo tampoko. Juist. Ki ta e tipo di yamadanan ku bo sta haña? E ultimo sinku aña parti di mental health a subi masha hopi mes. Nos ta wak ku ya e hobennan mes ta trese dilanti e parti di anxiety. Nos ta rekonosé tambe ku e wachtlijst na Aruba ta hopi largo, anto esei ta pone ku e símptomanan ku ta algo ku nan tin ku deal kuné on a daily basis ta pone ku ya nan mester buska un solushon temporal. Anto ren hopi yamada ku nos ta risibí ta bisa nos, No, mi ta yama pasobra awor aki mi mester algu pa yuda mi i mi no sa kon. Anto e ora miéntras ku nan ta warda pa haña ayudo profeshonal, nan ta hasi uso di di e un tres un. Banda di esei e parti di bullying e ta e ta yamer ku bo ta wak ku esaki ketu bai ta keda un algu ku ta boli bin bek. Pero si bo wak bon e manera di hasi bullying a kambia. Antes bo tabata wak hopi mas e parti físiko, bo ta tene pelea na skol, bo ta wak video pelea na skol, esaki a baha hopi. Awor aki nan ta mas bezig ku bullying online. Yes. Unda mi por wak informashon di boso? Tin un lugá unda ku mi por wak un tres uno òf via telefon so? Pa e servisio? Esei bo ke men? Servisio òf hay informashon òf mi ke wak videonan? Wèl, nos tin YouTube channel i nan nos tin diferente video. Nos tin tur social media. Dus si bo bai riba nos Facebook por ehèmpel bo ta haña informashon. Nos Facebook nos ta usa mas tantu pa informá e mayor i e profeshonal. Nos tin Instagram, einan nos ta informá e hóbennan i nos ta usa TikTok tambe ku ei riba nos ta informá e muchanan tambe di lokual ku nos ta bezig kuné òf por ehèmpel nan derechonan. eventonan òf charlanan òf por ehèmpel e media tour aki mes nos a informá riba tur nos social media i te asta si bo bai riba nos website bo por skohe si abo ta un mucha, un hóben, un mayor òf un profeshonal. Paso por ehèmpel un dosente na skol por pidi un charla tambe for di nos. Anto riba nos website e ta bai e ta pone ku e ta un profeshonal anto einan e ta skohe e tópiko, skohe e fecha, orario anto nos ta bai duna e charla na skol. Nos tin un app tambe, un tres un app? Of no? Yes, nos tin un app tambe ku riba e app aki nan por yama nos, nan por chat ku nos i nan por manda nos email. Anto esei ta eigenlijk e tres servisionan ku nos ta ofresé na e mucha i hóben. Anto esakinan ta available e e chat i i telefon ta di un di dos or di atardi pa seis or di atardi tur dia, anto e email si ta constant available. Muy bon. Konta nos un tiki, bo tin mester di voluntario. Yes, Kon nos korekto. por hasi ku esaki? Dus un tres uno, ami ke yuda un tres uno. Kiko mi mester sa òf kiko mi mester por pa ami por yuda bosnan? Ok, prome kos ku mi ta bai mi ta bai switch e e nòmber, eigenlijk nos ta yama nan voluntario pero nan ta mentor serka nos. E motibu ku nan ta bira un mentor serka nos ta pasobra pa bo por bira un mentor bo tin ku hasi un training di dies anochi. E dies anochinan aki ta 36 module, di kual prome por ehèmpel bo ta siña kiko ta e e meta di e organisashon, pero tambe na momento ku ami risibí un yamada, kon ami ta bai hiba e yamada aki. Dus kiko ta e e pasonan, kiko ta preguntanan ku ami mester hasi pa mi por risibí e informashon ku ami mester pa asina brinda e ayudo ku e mucha òf e hóben mester. Banda di esei tambe den e 36 module bo ta haña tambe tur e tópikonan ku e muchanan por yama nos, por ehèmpel depreshon, problema di mayor, amistat, problema di relashon, seksualidat, dus tur e tópiko ku nan por yama p'e no bo ta haña den e training aki tambe. Banda di esei nos no ta pidi ningun background, dus bo no mester tin ningun estudio, ningun profeshon, pasobra e training aki ta kapasitá bo ku tur kos ku bo mester pa bo por brinda e mihó servisio na e mucha i hóben. Despues di e training ta tin un manera un proefwerk of algo asina of? No, nos no ta duna un proefwerk, nos si ta Na pidi skol bo pa ta? nos ta pidi si pa bo kumpli ku ful e dias anochi, pasobra nan no ta un vervolg. Kada dia riba su mes ta un tópiko Hopi specifiek y por ehempel nos ta invita tambe profesionalnan. Nos tin un dia cu Famia Planea ta duna informacion over di sexualidad, nos tin un dia cu un psicoloog ta duna e training tocante di depresion of mental health. Dus nos tin invitadonan, anto por ehempel net bo perde un di esunnan cu ta un invitado di afo, nos mes no por yuda bo despues pa bo toch haal in e un dia ey. Dus p'esei tòg e ta algo hopi importante ku aunke bo no ta bai haña un toets despues pero tòg bo kumpli ku e training kompleto. Awa bisa ke ta dies dia, boso tin un deadline pa inschrijving? Ful e luna di aprel. Ke men ful e luna di aprel nos ta hasi e media tour aki, nos ta informá i nos ta hasi interviewsnan pasobra na momento ku bo ta interesá bo ta yena un formulario, basá riba e formulario aki nos ta hasi un interview ku bo. Anto eigenlijk esei ta manera un screening tambe pa nos wak manera ey e persona aki e tin un history ban bisa cu e tabata den scout prome, e tin e tabata un docente dus e tin experiencia caba cu mucha of e ta un hende cu out of nowhere nunca no tabata tin contact cu mucha anto awe e kier contact cu mucha mane pa nos esei ta un red flag dus si claro pasobra imagine mane nunca bo tabata den scouting bo no tin yu bo no tin sobrino bo no tin nada anto awoki Ok, mi ta bai traha ku muchanan. Mane, e ta un tiki mane weird. Dus e ora p'esei nos ta hasi e parti di screening. Anto, mi ta bisa bo eerlijk, hopi hende no ta pasa e parti di screening òf e hendenan ku ta pasa e parti di screening i ta kuminsá e training, hopi biaha mitá di e grupo ku ta kuminsá ta kaba e training. Pasobra e training ta hopi intensief. Ja. I ki tempu e training ta? Full na luna di mei. Nos tin e dies anochi nan parti na luna di mei. Dus ami tin dies yu, mi por partisipá? Claro cu si, bo tin hopi experiencia. Si, no, ya, wak, nos ta wak e mas No, di puntra banda. mi bisiña, no, no pa mi, no pa mi. No Pa ken cu ta, no ta nada. No, pero, ya, e ta, e ta bon pasobra hopi hende no ta realisa cu un training asina aki no ta yuda bo solamente pa e profesion aki, pero tambe riba bo bida diario. Nos tin varios di e mentornan cu ta docente, anto nan ta bisa nos, bo sa, na scol ora nan a bay ipa, Nan ta studia solamente locual cu nan tin cu duna les den klas, pero nan no a studia con pa bay om cu Handle cu problemanan mucha. social. Ja, duro. Dus e trainingnan cu nos ta duna nan, nan ta bisa, ey, si no ta pa esaki, ami no sa con pa deal cu e muchanan nan problema. Dicon boso ta graba e trainingnan aki anto pone online anto mas hende tambe siña? Kon pa handle E e no lo ta bon pa hasi esei pasobra e training ta asina intensief pero e ta confronterend pa bo tambe. Por ehempel, nos kada un tin nos history kiko nos nos a pasa aden, anto tin hende ku no a traha riba kosnan ku nan a pasa, eksperensianan di bida ku nan no a traha. Vooral parti di trauma, anto e training aki por habri heridanan ku p'esei, juist p'esei no tur hende ku ta kuminsá e training ta kaba. Hopi biaha ta juist mi ta, por ehèmpel, un un simpel ehèmpel, aña pasá diesinku hende a kuminsá e training, dia ku nos a kaba ta seis hende a kaba e training. Anto esei ta pasobra bo ta konfrontá bo mes ku bo situashonnan di pasado ku por ta Aba kere ku ey mi ta kla kuné, pero despues bo ta bin realisá manera ey no, ainda tin sierto heridanan ku tòg ta habrí ainda. Pero tin bia tambe nèt e hendenan ku pasa den konan ta komprondé tin bia e personanan mihó i nan ta wili yuda. Mi no ta bisa ku no, pero bo mester por Get over, ah bo mes. No get over, pero get through it. No Bo mester. No. Sí, pas Mi ke door, sí, bisa, mi get ke through bisa it. manera em, embrace that imperfection that happened to you. Dus manera embrace the Sí. experience pa despues por yuda hende. Pero bo Si bo mental, avoid it, dan sí, pero mentally bo mester ta na e, na esei. Dus mentally bo mester ta ku, ey, ta oké ku lokual ku a pasa en it's oké manera e no ta hurt mi mas, pero e ta parti di mi historia sí, e ta parti di mi bida sí, anto ku e ora bo por bai yuda otro over di esei. Correcto. Wel, mi kier agradeci pa ta hunto cu nos estudio awe mainta cu por a informa tambe nos oyentenan y esunnan cu kier forma parti dje. Unda of con nan por contact bosonan? Wel, nan por contact nos via email. Email ta hopi facil, un tres un aruba at gmail dot com. Tambe nan por yama nos na oficina na 588 40 djesun. Mi ta ripiti, 588 40 djesun. I tambe si nan ta desea hasi pregunta, nan tin duda, nan por tuma kontak ku nos via nos social media ku ta un tres un Aruba. Anto por hasi nan pregunta, kualkier duda, anto ere nos lo kontestá esaki. Un ultimo pregunta, e ta di dos or pa seis or, e voluntarionan ta required pa keda di dos or pa seis or of nan por djis bin un Bon dia, pregunta. un ora? Nan tin shift, nos tin dos diferente shift. E ta dos ora pa siman so ku nan mester hasi e volunteering work. Anto e dos shiftnan ta di dos pa kuater òf di kuater pa seis. Anto dor ku un tresun ta habri tur dia, esei ke men ku nan por skohe sea den siman òf den weekend. Ok. Yes. Danki un bia mas. Hopi danki na boso. Dus asina nos a wòrdu informá tambe i nos a wòrdu eduká tambe di di kiko bo tin ku hasi, komo por hasi. Dus.